Nes i ddechrau gweithio yn swyddfa chwarel Dinorwig dechrau mis Medi 1957 tan ddiwedd mis Medi 1969. Fy ngwaith oedd teipio'r llythyrau a payslips y dynion ac ateb y ffôn ar y dechrau. Roedd yna switchboard i'r chwarel. Wedyn, fe symudais i weithio yn gwneud income tax y dynion. Mi oedd yna dros 1000 o ddynion yn gweithio yn y chwarel yn 1957 yn cynnwys dynion dros 80 oed. Erbyn 1969, dim ond rhyw 350 oedd yno. Yn y 50au hwyr, fe gyflwynwyd rheol fod pobl dros 70 yn gorfod ymddeol. Pobl fel Taid y Gŵr, Ellis John Ellis, a fi'n gweithio hyd ei 80au. Roedden yn byw yn stablau a byddwn yn cael pas yn y bore hefo tren chwarel i'r Gilfach Ddu. Roedden yn eistedd yn cwt y gard y tu ôl i'r tren. William Roberts oedd y gard, Bob Williams oedd y gyrrwr ac Eric oedd y taniwr. Cael bws Crossville o Bont y Bala adre. Tua diwedd 1961 fe stopiodd y dren i gario llechi o Gilfach Ddu i'r Felinheli ac felly roedd llawer o ddynion yn colli eu gwaith. Lorïau oedd yn cario'r llechi wedyn o'r chwarel. Un o'r pethau yr ydw i yn gofio o fy mhrofiad yn y chwarel yw rŵp yn dod i lawr yn braich. Mi wnaeth hyn achosi i lawer o ddynion golli eu gwaith. Aeth llawer iawn o ddynion o'r chwarel i weithio i Dolgarog, Peblig, Hotpoint, Llandudno Junction, Trawsfynydd, Ferodo a'r Wilfa. Mi oedd hyn yn sioc fawr i bawb pan gafon ni wybod fod chwarel Dinorwig yn mynd i gau. Ni wnaethon ni erioed feddwl y buasau'n cau. Roedd dynion angen magu plant a doedd dim llawer o waith i gael. Mi roeddwn ni a'r gŵr yn gweithio yn y chwarel, wedi priodi ers 2 flynedd a mortgage eisiau dalu. Ond wrth lwc fe gafes lythu gan y receiver yn gofyn i mi gario ymlaen yn y swyddfa. Mi gefais waith yng Nghanarfon wedyn. Cafodd y gŵr waith hefyd am flwyddyn i Mulcair ac wedyn i chwarel Penrhyn am ryw 6 mlynedd ac wedyn yn gweithio ar rheilffordd y Wyddfa tan iddo ymddeol. Felly mi roedden ni yn lwcus iawn yn cael gwaith ar ôl y cau. Mi roedden yn mwynhau y chwarel gan fod digon o hwyl o'n cwmpas ac felly roedd y sioc o glywed efo am gau yn enfawr.